Mi sa fé in ti sosis karot péi. Sosis karot péi. Sosis La Rényon, in, sosis pa dé déor, sé sosis La Rényon. Bien, mont azot lé sosis. Voilà lé sosis. Sé dé gros sosis. Sé dé zoli sosis. É sèt i èm sosis, bin, zot sera sèrvi. Ah la la, le sosis, bien sir, pou lémision Kanal Austral, kom dab, in. Kanal Austral lé mazistral. Apré sa, dan lé sosis la, voilà lé karot ki von vnir avèk. Ti karot de l'île de la Réunion, karot péi. Sé pa karot inporté, sé karot planté isi mèm a l'île de la Réunion. Zoli ti karot. É ladan, je vais mettre des tomates, gro piman, des oignons, des petits piments martin é osi in ti bout zinzanm. Konmsa, sa, kréol, kréol, La Rényon, La Rényon. Ah bon, ah bon, yes I. Mé avèk sa, nou nora de luil é sèl, in, kom dab. De luil é sèl pou agrémanté tousa. Voilà. Et je vais mettre les saucisses à bouillir dans la petite marmite qui est prête déjà. Voilà. Petite marmite, elle est prête pour accueillir les saucisses. Je prends les saucisses, je mets dans la marmite. Voilà. Les saucisses sont déjà rincées, mais je rince encore un coup pour le fun. Un peu d'eau pour faire bouillir et après pour le faire frire. Voilà. Là, c'est de l'eau, pas besoin de beaucoup de l'eau. Je le mets sur le feu. J'ai mis ça sur le feu, je couvre. Et j'attends. Et j'attends. Et après ça, je vais attaquer. À tout à l'heure, Kanal Austral, le magistral. Ouais, un petit big up à Mamie Charlette tout de suite. Pour pas oublier, Mamie Charlette, bisous. Kanal Austral, big up azot, Jean-Claude Coindin, le boss. Salut, avec l'autre boss, Christelle Coindin, et aussi tout le monde sur Kanal Austral. Big up azot. Yeah! Ah bon. Lé sosis la fini bouyi. É la fini zèt dolo tout. Sa koup ali par morso. Alé, sosis. Sosis lé zoli. Koup par morso pou fé frit. Sosis karot. Ah bon. Esplik pa zot. Sosis la, la. Ou voi sosis karot la. Sosis karot, mi sa fé la. Sé in mésyé i di amoin fé sa. In mésyé, li lavé Sin-Dni an vil laba. Li di, mé fé sa ou. Li di, ba, mé éséyé. Amoin, si in moun i di amoin fé sa, in afèr la, mi éséy, moin. Si zot i vé mi fé in afèr, ke zot i invant, oubien zot i invant pa tro, invant pa tro, si, sé moin. Si moin lé fézab la, mi fé, moin. Sa pa problèm, sa. La, mi lav mon min, tir de luil, la grès la dsi. Ah, lo zafèr. Marmit la sofé la. Zot i pé gardé. É mi sa mèt de luil. É mi atak. Voilà de luil pou le... Voilà lo zafèr. De luil. Tann shofé. Li lès bien shofé. I fo li bien sho, koman la, la sosis i frit. Kan li tonm dedan, li shant, ou voi. Mèm kan sosis i shant dan marmit. Ah bon. Li vien la. La, li lès ankor in pé sho. Koman, kom li la, in. É arèt pa vedèt. Alor, in ti big up, Koulik Mercier. Salut. Pascal Maman, Rivière Saint-Louis. Tout demoun dan l'île de la Réunion. Big up azot, tout demoun. Parske la, la, moin oubli in pé le non, moin, la. Ah bon. Bon, la fé tro shofé. É mi vien. Mi mèt mon sosis pou frit. Mi mèt mon sosis pou frit. Ayi la, ayi la. Zot i antann ali shanté? Li shant bien, li, in? Li bien bon shantèr, The Voice la, fio, ékout sa. É rogard sa. Sa, sosis sa, i sort dan in boushri, é i sort koté par laba. Par laba, par laba, par laba, par laba. Ousa bann toto sa pran toultan. La, mi lès ali bien roz. Kan li la fini bien roz, mi fé konmsi mi fé in rougay, wa. Mi mélanz lo P, lo Total, lo Kapital. Konmsa i sort in zafèr zoli. Voilà, mi lès mon sosis bien roz. Sa la fini bien roz. La, mi va ali avèk lot. Lé zot ke nou la pou mèt dedan. Lé zanfat la. Plézant, la plézantri. Hé, hé, hé. Voilà, les saucisses sont bien roses, vous voyez. Devant vos yeux, elles sont bien roses. Et maintenant, je vais mettre les oignons, les épices qui vont aller avec. Et ça va être très, très chouette. Cacahuète. Ah bon, un petit bonjour à Eric Klein, qui habite la plaine des Palmistes. Bonjour à vous. Un petit bonjour, un petit bonjour mon camarade Bébé. Li va romark ali, li, Bébé, Saint-Gilles. Bébé, kosa rakont in pé la ? Bernard. Alé, mèt lo zoignon. La, zoignon dedan. Je rousis les oignons. Koman zay. Pa zoli sa, sé pa bo tousa ? Hein. La, les oignons sont en train de, les oignons en train de marier avec saucisse. C'est beau, c'est beau, c'est beau, c'est beau. Alain Nativelle, big up à Alain Nativelle là-bas en France. Et tous les gens de l'Hexagone, là, si vous voyez Kanal Austral, faites partager avec vos amis de l'Hexagone, parce que c'est pas tout le monde là-bas qui savent qu'il y a Kanal Austral sur la chaîne 410, sur la chaîne Orange. Bon, ok, voilà. Et là, quand il arrive comme ça, je mets le piment. Eh ben oui, ti piman, zinzanm. Je mets dedans. Là. Ça donne un arôme de ouf, les amis. Incroyable. Trop beau. In ti big up, mon tonton Tchapin, Saint-Joseph, tonton Tchapin, big up aou avèk out bann garson. Ah bon. Pascal Grondin. Pascal Grondin, là-bas du côté Saint-Joseph. Bonjour. Il y a plein de gens qui regardent Kanal Austral. J'ai mis du sel. Après ce sel, je vais mettre les carottes parce que les carottes, c'est un peu dur pour cuire. Elle va aller un peu dedans. Carottes. Ah bon. Alor, sa fé, hein. Vous avez vu comment les carottes sont hachées ? Voilà, les carottes sont dedans. Zot i voi bien koman le karot lé ashé. Zot i fé parèy ou pa parèy, comme vous voulez, mais du moment que la carotte dedans. Saucisse aux carottes. In ti brin piman, zinzanm, zoignon. Voilà, c'est cool comme Raoul. Maintenant, quand j'ai mis tout ça, j'ai mis les carottes là, les tomates vont venir dedans, calmement. Et voilà les tomates. Et c'est un fruit qui est bon. On peut faire de la confiture, de rougail tomate, on met dans les caris, on met dans la salade, on met dans tout, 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 tout ce qui peut mettre les tomates dedans, on le met. C'est un bon truc à manger. C'est bon pour la prostate. Si vous avez des prostates, mangez beaucoup de tomates, surtout les grosses tomates. Ok ? Ah bon ? On va mettre les tomates dedans. Mi bès lo fé. J'ai baissé le feu. Et maintenant, je couvre la marmite et puis j'attends. Et maintenant, je couvre. Je le laisse cuire, je le laisse cuire et puis je reviens vers vous pour regarder tout ça. Et en attendant, on va faire une petite musique avec mon harmonica comme d'habitude. É zot i rogard, zot i di tout demoun, té, alon gard Kanal Austral, Émilien lé la. Big up à Julian, Germinal, big up, hein. Et oublie pas de dire à tous tes camarades de l'école que tu as regardé ton cousin. Yeah ! Ah bon ? Kanal Austral, le magistral. Sosis, karot, gro piman, i sa bien manzé. Ousa sa, i sa fé sa ? Bin, pou Kanal Austral. Sosis, gro piman avèk karot, ni sa bien manzé pou Kanal Austral é pou zot tout osi. Ouais ! Ah bon ? Alors, bien sûr, après le petit intermède musical pou lo sosis, karot, gro piman, é nou sa gard in kou lo marmit, koman i déroul dedan. Mi dékouv, é voilà koman la fine arivé. Sa mijot. Oula, i akros, sa akros in pé. Kan i akros, sa vé dir bon sign. Antretan, moin la port in ti pé de fé, hein. Voilà. Donk, ou voi la tékstir de karot, sosis, lé tomat é tout dedan. Sé bien zoli la koulèr. Tro gayar, tro gayar. Mésyé Jean-Baptiste Soundron, lo zafèr i fé, sé li la di amoin fé sa. Jean-Baptiste Soundron. Kaz a ji. Kaz a ji ti marshé. Ah bon ? Moin, mi aplik. Si li la di amoin fé, ma fé, ma poz la késtion. É, kosa i pé fé èk sosis ? Li la di amoin fé sa. É mi fé, é lé zoli, hein. Trè zoli. Pas in ti bonjour à Sabrina Vico, Sabrina Vico, madame BNI Fréquence Sud, Radio Fréquence Sud, laba Tampon. In ti bonjour ali. Épi in ti bonjour à tout bann ponpié La Rényon, alé sov demoun. É, lé ponpié, big up azot. É osi tout bann kor de métié ki bos dan tou lé zandroi, dan tout zafèr. Bin, à La Rényon sirtou. Épi dan lézot koté, dan lézot zandroi. Big up azot, hein, tou lé kor de métié de La Rényon. Big up azot. Ah bon ? É san oublié nos malad ki sont alités ou à l'hôpital, dan lé zopito. Banna i rogard Kanal Austral, mi koné néna bonpé i rogard Kanal Austral. Bin, je vous fais un gros coucou azot tout, à vous tous. Kanal Austral lé magistral. Kanal Austral i pans azot, hein. Mèm zot lé lopital, ke zot lé bien, pa bien, nou pans azot. Big up azot. Jean-Claude Caldin. Koné, lé vré, pa vré ? Hein ? Retourn ankor in ti kou. Normalman, sé bon, hein ? Normalman, sé pré. La, mi sa mèt gro piman dedan. La kuison lé bon, la, hein. Normalman, la kuison, èl lé idéal. Kom la shanson, èl lé idéal. Zot i voi bien la koulèr. Anouar Ali, Anouar Ali, bonjour. Anouar Ali avèk son madam Marie-André. Big up azot laba du koté dé Tamarin. Épi tout demoun i rogard Kanal Austral, konm dabitid, toultan mi répèt lé mèm zafèr. Big up azot. Ah bon. Lé bon, i krout bien desou. Sé zoli. Ah bon. La, gro piman dedan, sé bien fé. In ti pé gro piman dedan, voilà. Voilà, gro piman. Voilà, nou va fé. Tout dé kou, konm i di. Atann, mon zay. Ah la la. Ah la la, lé zafèr. Tèn de fé, mi té fé lé tèn la. Alor, Kanal Austral, lé mazistra, sa, ti voi sa. Sé zoli, hein ? Fred Peyou, Frédéric Peyou. Koman i lé, Frédéric Peyou ? Épi, bin, tout bann kamarad, bann team moto, la team moto, la team dé voitir. Ah, Hertz, é la team Hertz de Bruno, Lord Beg, Ultime Car Design. Big up aou avèk tout lé gars dan la Hertz, zot loto. Ouais, Kanal Austral, lé mazistral. Sosis, karot, gro piman. Bon appétit tout le monde. Bon appétit La Réunion. In zoli ti kari pou le pèp. É voilà, big up l'Hexagone partou dan le monde. Kanal Austral, lé mazistral. Ouais. Ah bon.